Ang dak Maggi jana nai tongo. Maggi bai mangso bajai hi. Ngate mos deng. Mosa bai khai narawai malai nyai. Hello dolok ami konco kholak ajak nang tongo ami konco kholani. Ni kan mi konco ang dak khol hagra nai mono. Ngate khol nai. Sian mi konco khol ma jaga. Yang ha bagan kaijak. Gang nong no kholbai phunu. Dolok ang mi konco kholbai kya, mi konco kholbai no ko phai tong yan mi konco. Gang dang no ko thang tongo. Ang kholoi no ko sok pai kya, dakhai sram tongo. Sram bai kai baja khaijinai. Ani mi konco sram bai thok jarak to kai dak ang mui ki janjinai. Ne tonoi dikha. Ani mi konco mui munoi karikha.